Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania!
Ano, kontento ng braille? Ay, ang tamang oras, 13 minutos makalisan na alas 2 din pagkahapon. Digdisa na yan sa Bicol Net TV. Nasa programa na namang itakan Arandar Bicolandia ang pang Martes na edisyon o kaya presentasyon kan programa. Ibahanin do ako mga kasurog, mga karandar sa laog nin sarong oras magoristoryahan naman kita ning pakurokoronsuelo. Kung may mga gusto kamong ipaabot sa mga nanungdan, may mga greetings kamo sa saindong mga mahal sa buhay, pwede tabi nindo ipaagi digdi sa satuyang programa. Ang programang ini nadadangog kita sa bilog na universe. Kung kamo nagasirip, mag-comment po mag-comment kamo tanganing maaramantang yaon kamo. Digdi tabi kamo sa live mag-comment bako sa Messenger. Taday ko man ang mababasa sa Messenger. Digdi po kamo sa live mag-comment. Mga kasurog, mga karandar, pet sa 12 na kan bulan na Marso. Siyempre dahil tamalingawan ang mga nagasilibrar kan sa indang mga kumpliano sa aldaw na ini. Happy birthday! Siring man sa mga nagasilibrar kan sa indang kapiestahan, happy fiesta! And of course, duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan mga karandar sa lado kan mga nagkawaralat kung kaya ang programang ini nakikisumaro po sa saindong pagmundo. Condolences po sa may mga gadan. Ang primerong si Riptango niya na hapon si Ann Latunyo. Ann, maray na hapon man sa imo. Garo nagapuro pahingalo naman oras niya ini kan pagdiskanso sa sayang trabaho kaya nakaantabay siya. Siyempre mabuhay ang satuyang mga kabarangay dyan sa Barangay Kirapikan, Castilla, Sorsogon. Sagabos, maray na hapon. Sa satuyang mga kapamilya, maray na hapon. Mag-comment po kamo tanganing maaraman. Kung gusto nindo i-share ang satuyang programa, i-share nindo. Pero kung nabo nindo, di dae. Di dae.
Ay, igwa kitang mga pag-irestoryahan. Mga isyong saraday sana. Tabo man baga kita kan mga isyong darakulaon. Abo man kita kaan magparatukar na mga politika iyan ta. Day pa man kay kamugtaki pagpara urulayan ang politika ngunyan. Pero kung gusto nindo, sige. Mag-comment ka mo kung siyang gusto tang pag-urulayan. Bago kita poon, magligok na. Siyempre, nasa rarom kita kan Bicol Net TV sa panginot kan sa moyang station manager Maestro Nel Adtuon and kan sa moyang production manager Tony K. Ini si Ayi Andes Arietan sa indong kasabay at sa indong amigo sa television. Sige po, dahil masupog, mag-comment. Kung may mga ining upload ka ini. Garwabo nindo i-post. O isikreto sana sa kuya, tako nang bahala. Isikreto nindo. Pero dahil makiiwan digdi sa Facebook, lalo na digdi sa programa. Dahil sa nang iriwan. Bawal po yan. Hanap po kayo ng programa. Puro sa na amigo. Dahil na. Sabi nga ni kan mga vlogger, umpisahan natin pag marami ng viewers ako, hindi. Kasi oras dito ang hinahabol. Hindi viewers, oras. Pag dahil na, hiroon ko na ining monitor ko, madumana ako sa mga kodigo. Nagiulok ako kan post ni Jabulite, nagadangog katabi. Nagiulok ako kan post mo mga araw kayan medyo relate bang apod kayan. Kaso post niya mga mga kasurog, araw kayan bawal niya da mag-ihi dyan sa CR kan na MSWD. Ano yan? Nataanoan yaon dyan, bakong baul? Kung baul lang yaon dyan, o CR, pag sinabing CR, ikaw talagang kibaul o kaya ihian. Bawal dagit na naman sa rumini sa mga pag-iriba, si Jobs. Dadagita, siguro inabot o kan na kaihion, minadalagan kayo duman sa bakuman MSWCR MSWD arugaan Municipal Social Welfare and Development, may CR gayo duman. De gayo ini pinalaog. Ay ngaya dyan day pwede. Ay duman day man ako nauuyon kan pahit nindo. Mga taga MSWD kan siguro sa daraga ini tama taga daraga baga ini. Kun bako man inda kun sa ina MSWD ini. Pasabuton ta sa naman taga Salto, bako nga niyan Salwan, Salto. Kun medyo nga ni makurkunyan pa Saltre, tandaan nindo mga taga-gobyerno magdangog tabi, dyan na uyam si Arandar pag may mga siring ka na mga pangyayari. Maski bako dyan na sa MSWD, maski sa ibang government agency, kung may CR dyan, kung may magdyan tabi na maputok ng pantog, dahil nindo pagbawalan. Inot na inot bako tabi nindo pirak, ang pagpagibukan CR na yan, pirak mi iyan. Kapag nindo pasabuton o garing na mga yaon sa gobyerno nagatrabaho, matanglayon tabi kamo pasabuton. Bako tabi nindo ang sadire, bako ang pribado. Kaya mas kisisay pwede dyan makigamit, dahil nindo pagbawalan lalo na
kung maputok na ang pantog, ha? Katanglay nindo pa sa rabuton na mga taga-gobyernong nagatrabaho, Puera de los Obos. Sabi ko, Puera de los Obos, taigwaman ki mga taga-gobyernong matanos. No di may iba talaga na mga persona na tamili nakatrabaho sa gobyerno, garo na mga mauragon. Iuragan dyan si Arandar Tabi. Tandaan nindo, nagapasweldo sa indo taong bayan. Bako man si Bus nindo. Katarantaduhan talaga nindo, grabe. Bato-bato sa langit, ang tamaan wag magalit. Sabi ko, Puera de los Obos. At ano ta mga makiiton ka mo, anong pag-abot sa bagay na yan? Ka mga kiit nindo, bako manindo yan. Uni naman, paulit-ulit na sa nakitang pasabot, pigpapasweldo tabi kamo kan gobyerno. Kaming mga taxpayer. Ngayon kami iyo manhain. Pirang piga tax nindo. O pirang piga sweldo nindo. Ay matanglay. Kung sa iba nga ning harong na pribado, pag nakihuron ka, padagosong ka, pasiaron ka. Lalo na kung maputok ng pantog. Pero kamong mga yaon dyan sa gobyerno, katanglay nindo talaga pasabuton. Palibasa, iyon ang practice digdio sa Pilipinas. Marikay ni magpa-Manila. Tawa si Say. Ma'am, sir, pwede tabi makigamit kang CR ninyo. Grabe na. Una na yan pwede. Ay, natanglay nindo. Gusto na nindo pagpara ralamlaman sa media, Kami man, dahil mangki problema, tatatao man nga ni kami mag-umaw. Kung ang gibo nindo matanos. Pero kung arog ka ayan, bako po ang tama. Sus Maria Josep. Ngaya mapaarat, bububuan man. Bububuan man, bako man kamuan madilot diyang kamparat. Bububuan man tabi. Grabe ang mga kunya nindo. Sabi ko, oy, utrong ko, Puera de los Obos. Tamay mga empleyado man kang gobyernong matanos. No di igwa talaga sa nang nakatrabaho sana sa gobyerno. Garo na mga mauragon. Una mo kung sirisay na. Ano ang pag-una nindo? Dapat kami ang sinabi ng kami ang nagapasweldo sa Indo. Ka mga pudiroso, may mga kunyan, may mga mailing man tambay. Uy, nakalawag sa gobyerno. Garo na matibayon. Ay, Jesus Maria Josep, ako dahil kaya namumuya. Dahil tabi kita kaan namumuya because na tao, so nagapasweldo sa Indo, ampig kikiita nindo, ampig didihado nindo. Mati ano para, nindo pa pasiaro na naman ka. Sige na tabi, sir. Kamu pa nga niyang gusto pag-arapo doon kay sir, ma'am, samantalang so nagapasweldo sa Indo. Noy, ne. Daing respeto. Kulang sa pagkaintindi. Daing pagkasabot. Ako nagtrabaho man ako sa gobyerno, pero nasasabutan ko. Kaya pag may mga nagaduman sa samuya sa opisina, ang galang ko, sobra-sobra. Nata, pigi-isip ko, yun na nagapasweldo sa kuya. Kaya ka naglaog yan para magserbisyo, bako para bako maging amo. Dakulon ka yan ng mga opisina. Mailing mo andyan, para nga ni, abo ko magamit ki para. Pero parang, yung ang giraray, nagagamit. Nagduman kay mayor, nagtabang kan eleksyon. Mayor, pwede tabi ako ilawgan na tabi akong trabaho. Ay, sige na, dumang ka. Sige, mare, dakulman so, membro kan pamilya mo, bata, tibaday nan magburuto sa sunod, bata, dakula. Ang membro kan pamilya mo. O dumamang ka sa HR, taapodan ko, ning magpagibo ka kay kontrata. Dumang ka ma-assign duman sa mga naga-Facebook sana. Tapos pagluwas, gano'n na maurago. Nagatrabaho na nga ako sa munisipyo. Una mo, so nagasweldo kay Awinda.
man nga ni pwede ta, nagapasweldo, tawo. Igwa po ki mga arog kaan. So, day ka na intindiyon. Dating, ayun na. Yung na yan, so pigataram na kunyan. Ano yun eh? So, nalingawan ko. Isus, may mga tao ba yung arog ka na day pag-iisip na nakatungtong man giraray sinda sa chinilas ninda, sa sapatos ninda. Para nakalaog yan. Isus Maria Joseph, ha? Day ka mo kan magparagiribo. Pipasabot ko lang tabi sa Indo na ang pigadihado nindo, iyo tabi ang nagpapasweldo sa Indo. Which iyo ang practice sa Pilipinas. Makauyam. Oni pa. Oni pa. Kaso bago atab, nasa Ligaspi ako. So, kampang baga kaini, LCC pagayod yan. Ano nga ngaran kayo? Lingaw ko isang ngaran. So, digdi sa may alternate road. Digdi baga sa may stoplight sa Tahaw Road alternate road. Di ba may stoplight dyan? No? Umuro inutan ka. Igwa baga dyan. So, LCC yan. Parte pa yan kang LCC yata. Dahil na, igwa duman so, may gakod, no parking. Sabi ko, so nahapot ko yun, chief security guard ito kan, yan na grocery dyan. Sabi ko, chief, natata, igwa yan nandang kunya no parking. Dahil naman nga pigpaparkan ngaya, nagakaw sa daki traffic. Nagakaw sa daki traffic. Basta sa nang araw ka, tabi, lokal na gobyerno kan Ligaspi. Partikular dyan sa, ano yan, ano ang nagpapundo sa Indo dyan? Police o LGU? Dahil tabi nindo pig-iisip, naanday nindo pigpapaparkingan, nagbubuwis yan sa Ligaspi, sa syudad nin Ligaspi Dakula. Tapos, yung mga customer kan, dahil nindo papapark yun dyan, na nagkakausan yung traffic. Pig-isip tabi nindo yan, mga sisay dyan, anin na opisina dyan, kan LGU. Dapat inisip man nindo, na dahil nindo piga pa parkingan dyan, nagbubuwis yan kay Dakula sa syudad kan Ligaspi. Tapos, dahil nindo papark yun, so mga customer ka yan, may mabakal pa daw dyan. Ano ang gustong sabihin? Isira na sana yan. Matanglay tabi ka mo. Kung nagakausan in traffic, hoy, magdangog tabi, lokal na gobyerno kan Ligaspi. Magdangog ka mo. Kung nagakausa yan ki traffic, i-manage nindo. Tawan nindo yung kadakol ka mong PSO. Kaga nindo dyan, i-manage ang traffic. Bakong day nindo parkingan, mga art lamang napait nindoan, pikiisip nindo, sulado sana nindo, sulado kan sa ibong dae, bako ka mo balansyado. Bako ka mo balansyado. Sisay dyan in charge. Relax sir aye, puso mo. Sabi ni Andy Port ba, si Bong Naloriani, si Bong, makainit-init kaya, one-sided, ang utak ka ba nga sana, di sana, bakong patas. Kung nakuan sa management kayan, kan LGU, o kung sisay man ang in charge dyan, kung sisay man anday dyan nagpa-park, sige, mag-park ka mo, ta customer yun, ima-manage ta, kagan mo dyan kay traffic management, yan mga PSO, sige man, sanan, Facebook, kagan dyan, kay mag-manage, ta nga nigday magka-traffic, tapos, o di balansyado, ta nagbabayad an sa tuya ngayak ng tigkibuwis, dapat tawan-taman ang ay inda sa Indo. Sabi nyo, napakahina ninyo. Mayor G. Rosal, tabi, pakikunya niman, tairak man ka itong tindahan na ito, kung dahil na dyan magbakal, masira yan, apudan mo tabi sa mga imbwilto dyan sa traffic management.
kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Ta supatas ang pagpahit bakong one-sided. Inisip so sa Indo sana. So sa establishmentong nagbabayad ito kay boys, nagsisweldo ka ito kan mga staff mo dyan, kan mga tao mo dyan. Ang pag-isip so sa Indo sana, mga ayinda. Nakatindog ka mong pis-pis tabi, mga sir. Bako siring ka iyan, ang napahit. Kung nakuan niya dyan, isipong kuan ang buslados, kung papark ta dyan, may magbakal pa daw. Kung dahil tanong paparkan dyan, may magbakal pa daw digdi. Igwa ngay, so mga naglalakaw. Kadaklan dyan, may mga bihikulo, i-manage nindo. Halimbawa, nakakausa na, dumana ka mo. Nakaka-traffic na. So yaon dyan, dahil man makatraffic, may wasuno ng tinampo, rinitrato ko nga ni. Rinitrato ko nga ni. No di talagang kunyan ang maloyan payo. Basta sana mag-enforce ni na kagustuhan ninda. Iyon na. Dahil nag-iisip kan na ikakaray kan gabos. Ang pag-iisip ninda, so ikakaray ninda. You are not supposed to be there. Kung si Risay man ka mo, bako ka man dapat yan. Nata sa ibang lugar. May mga no parking aning nakalaag, pero may mga nakapark, dahil man hindi pig-intindi, tarakot ka mo. Igwadado man, sabi ka itong security guard, so customer mi nga yang ani diyan. So customer mi nga diyan, nagpark nga ya, pigklaman, nailing munaan, kaya mas maray pa ngayang, dahil nalugod kami diyan magpa-park. Yung ani, okay man, may iwas ban talaga, may iwason. Pero dahil man kinagbabakal sa Indo. Hay, nangustisya. Mata pagi unta sa kurkurun swilo, pipa seryoso nindo ako. Ayo baga, ako nagataram sa nakang katotohanan, pawang katotohanan lamang. Ano man duman ang sala sa pigtaram ko. Garo na yung kisala. Ngaya garo ka dagi talaga ako. Ay, pangyari sa Pilipinas kung mal. Ano na ini? Puro kunyan. Puro pang patindog pis-pis. Ako one time, uni pa, mga taga-gobyerno, bako man ako dagit sa taga-gobyerno, di, nauyam sa nakita kan mga salang implementasyon. Uni, na-plug down ako, nagamotor ako. Ang plate number kan motor ko, binangga yan sa lubot, kaya pasa, putol. Saya sa kan polis, may lisensya ka niya. Ikaw man, sir, uniyo. May URCR ka, ikaw man, uniyo. Uni nga yung kunyan, pasalidan mo ngayon, ita. Crack, putol nga ni, wara suka ba nga, binangga nga ni eh. Nganya ko, iyo sir, maristro ako kaini, marinyo niya ako kaini o ngunya na marso. LTO, dahil pwede tabing karton sa nangon sinurat. Ang gusto talaga duman sa emission. Ang gusto, so, pigpapagibo, 350 pesos. Dahil pwede pong so, karton sa nata, temporary nga ni. Ang sa induman na pahit, pansamantagalan. Ay na makakauyam ng maray. Pa-shoutout po sir, digdi sa B2R Motor Parts. Thanks po. Sabi ni Jay Lubiano. Mga taga B2R Motor Parts, maray na hapon po sa Saindo. Salamat po sa pag-antabay sa programang Arandar Bicolandia. Salamat sa pag-hisirip sa Bicolnet TV. Kamutabi na nagdadangog. Ano ang masabi nindo? Sa pigpa para budal-budal ko digdi. Tama daw ako, usala. Habo kaya akong may nadidihadong Pilipino. Habo akong may nadidihadong tao. Gusto ko ang pagratar para rihas. Yung man sala ninda, igagapo sa tao. Bako po ang tama. Dahil man kamong inisyong plate number.
Ngunyan, pipagibo nindo kami ki temporary plate number. Temporary. Ngunyan, ang gusto duman sa pig emission, so pig papagibong at 350, na pwedeng karton ng pig pintil pinsa na. Basta totoo, tayaon man baga dyan sa OR, sa CR, ang plate number, o okay, nasa OR, hindi, basta yaon dyan. Di pwedeng arog lang ka. Anta, so pigbabakal na agad, bayad na kami sa LTO, papagastuson panindukan, puro plate number na salbatan ang an. Mayo talaga kamo, puro kamo pakabig. Sa bagay, so pigpapagibuan kayo ng temporary, baka man sa gobyerno. An maraut kaan, kung igwapa kaan ki kakunyan, kakutsabang taga LTO. Yan sana. 37 minutos, makalisan na alas 2 din pagkahapon. Kaya nga temporary, tasalidan man sana. Uday na kamong balak magsalida. Ay, naso mga binayad may. Ay, naso mga binarayad may. Nasa maray ng kamugtaka, nasa maray ng bulsa. Ano po ang sabi ko kan, salbatana. Tapos pag ina-print ka pa, pag lockdown ka pa, minsan garo pa mga mauragon. Dahil mo na pwedeng pakihurunan, hasbang ng sala ninda. Ang gustong sabihin ko, kamo ta may atraso sa samuya. Kung may date man na diferensya, patawadon manindo. Konsideraron manindo, isipon nindong, ay sige nata, kami nga ni may atraso man sa indo. Kung ako gayud ang enforcer, pwedeng araw ka yan. Pero kung day kami kamong atraso sa samuya, o dawa garo kamo diyan tigre. Pwede. Yan na garo kamunan may sala kami pa na daog. Problema yan. Pagpiparalpagan kamo sa mga programa, sa mga radyo, sa mga online television, daragit kamo. Pero sala nindo. Paminsan-minsan magdangog man kamo sa mga opinion may. Bako na sanang puro kamo ang nasusunod. Dapat minsan masunod man kami. Tabataan batas ko niyan, dahil naman kay mga puro people's consultation, dahil man, bastang ginire mo, pagpa, burutoy ka at mga kongresista, kan mga, yun na. Tapos na, boxing, pirangal daw, pirang bulan, batas na. Naarami yan. Kamo man sa nabaga nakakaisikaan. Kaya duman sa mga tultol ng mga bababatas, congratulations po, saludo po si Arandar. Duman sa mga palupago, inda sa indaw. Inda sana sa indaw. Basta sa sakuya, pag gumarayan gibo, duwang kamot ang saludo ni Arandar, si Ringaw. Pero kung napalupago ka mo, si Ringaw. Indang buhay ini sa Pilipinas. Ang saya-saya. So pigtukar ko nga ni kasuhapon so mga may bakante baga sa gobyerno mga ma-apply nga online. May kunyan sa ko kay to. Yan nga sir. Nagpropose man nga yan pero nga guana sinda kayang kinakaabang na aplikante. Kung bako ngaya parintis ninda, inaanak kong iguana ngayon sir ko, dahi manggayon. I-try nindong mag-apply, malay nindo. Pero, kan mga panahon, practice po talaga yan na pag may bakante, ilawag mo siyempre. So, parintis mo, alangan man. Makatabang ka nga sa iba, so sa diri mong kadugo, dahi mo matabangan. Pero, sana naman qualified, pwede tabian ilaog na parientes nindo. Ta siyempre nga antaram ko, bago ka tumabang sa iba, tabangan mo unan sa diri mo. Ngunyan, dapat, so tatabangan mo man, qualified. Tanganing day ka, masiripanin butas. Takon bako man kwalipikado an sa imong inindorsong parentes, ay makakasupog po an sa endorser o kaya sa bossing, kan opisina nga na nag-recommend na ilaog an sa iyang kadugo. Nagkakasirinabutan tabi kita mga kaarandar, mga kasurog. Minamaraan halunan ko pag-arog kayo ng mga istorya. O
yan nga dyan ngaya, may nabasa ngaya ako, free parking. No, tricycle for hire, no parking. Si Ripa, tayo around yan. So mga color coding, dahil man nangyari. Diyan sa Banwang Candaragat, may nahiling ako sa paradahan, may violet, may yellow, may pula. Hindi ko mga ano yan, basta nagkairiling ko sa ralbog. Baka, saan ka man nga nakailing, sa dyan o, gusto mo ibanta ka? Minamara na lunang ko, pag-arog kayo niyan mga istorya. Okay? Tama na dyan. Sana sunakadangog na mga taga-gobyerno magtaga dangog man kan mga opinyon kan sa tuyang kan sa indong mga kababayan. Lalo na kan publiko. Binagatol ang dungo ko. Kunaro ka yan. May tigmaw kayo na yung chik. Nigdi naman kita sa ibang istorya. Uy, may nabasa akong post. Puro sana ako nakaasa sa post. Pero matod. So sa Masbate, sa daw itong partikan Masbate. Maribukon da so aki, nalimpungatan gano'n, nadisturbo sa sarong 27 anyos, badilon. Iyugon mo, narog na sana palang kanan pag kunyang kitawo, ang pagadan, basta ka sanang badilon. Dit na diferensya. Maribukon da so aki, bumuat so, badilon. Isus. Di gadan, o ngunyan, kumusta ka na, so nakabadil. Ay. Kaya matanglayon magparapaki-iwal, magparapaki-diskusyon. Ako puon ngunyan dabo na ako kay mga diskusyon. Pag may maski may maki-argumento sa sakuya, mahali na lang ako. Habo akong arugan. Bata ako minsan pag-abot sa mga diskusyon, dahil man ako napadaog. Basta nasa tama pa sa kuyang rason. No, di minsan kaya talagang dai ka mangkiganahan sa paltarason. Ang pigisip sa inda sana. So rason sa naninda, naabo na itama kay ibang tao. May mga tawong arog kayan. So, kung puro na sana ikatama, sa mga tawong arugan, kung puro ka na sana tama, dai ka na magkukorrektaran ta. Mala, puro ka na tama. Ano? Okay na? Sa mga amigotang drivers on the road, mag-iringat tabi sa pagmamaneho, taan na panahon, makakapirot. Pag mauran, mag-iringat niya, tamal na sa tinampo. Pag mainit, kunyan bata. Makakapirot ang panahon. Mainiton, tapos nasa loob ka kan aircon. Ta-aircon bagan auto. Siniramang ka baga. Rimate. Ako na nag-broadcast, nagagagaw. Pirmisa nang mag-iringat sa pagmaneho. Kung gabos nag-iingat, maiwasan ang diskwento. Pero kung ika nag-iingat, so ibang driver, dahil man, nadamay ka pa. Sayang. Ano pa? May gusto pa kamong pag-istoryan? Takunday, madiretso na ako sa sarap pang mga istorya. O kaya sa iba pang mga istorya. Naramdaman ko, so
Uyang bagang intisi. Narumduman baga kita kan minsan. Ang sabi sa kuya ni mo, ngaya sabi niya kan BFP, tiyaking ligtas ang buhay at ari-arian. Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Sisi man mo yang masuluan, siyempre pirmi kitang mairingat. Alagad, ang diskwido, minsan dipisil nun explicar. Sipon mo, dit na spark, kundo di malas ka, dit na spark ang kuryente, sulo ang buong harong. Samantalang pagmakot kunyan, magsapna ka dyan sa kahoy, magmakot ka. Tadawa, anong sabrit mo, binuubuan na kigasday, panagad na mamakot. Pero ang harong, ma-spark ka sa nakidiit, kundo di malas, tulpos. Thank you very much, NTC. Ayaw, sabi pa, ikaw pa sa kumpig paramdam. Nagamara o garing analaw ng kabanay. Sabi pa sa kuya, sabi na kang PhilHealth, magparehistro sa PhilHealth, konsulta para sa libreng check-up, laboratory at gamot, tumawag sa, sisay manan maapod ka, garo landline iyan, dapat cellphone ang kinaragnin daw. Para sa detalye. Kaso bago may tinaram naman sa sabi na kang custom, siguraduhin DTI accredited ang forwarding company na pinadadalhan ng balikbayan box at walang kaso ng paglabag sa batas. Tumawag sa Bureau of, ano ba yung BOC? Makunin ni Bureau of Correction? Bureau of Custom yata. Yogun mo natapig tutugutan. Kamo nakutaan mag-test, mag-check kaiyan na mga nahiling mambaga, uyan ngaya Shopee, uyan ngaya Lazada, uyan ngaya, JNT, yan ngaya LBC, yan Flash. Nahiling mambaga nindo, kung may pigdududaan kamo nan mag-check ba kung sutawo pa. Kaya nga niyaraong kamo dyan, pigasuril doon, tanganing magtrabaho, bakong magparumdom, magtrabaho kamo. Kung ako ang hepe, oy, no, mare, chika daw itong courier na ito. Kung accredited yan, kung lisensyado yan sa DTI. Arog ko takan bakong nailing na nindo, paparumdumon sa nindo, sutawo. Dapat ka man nagtrabaho. Dahil ka mo magparadaradigde sa courier na ini. Sa kumpanyang ini, bako lisensyado. Tapos. Parte ko taang kan trabaho nindo. Bako man sa trabaho mi, obligasyon nindoan. Na kami, kaya nga ni kami nagbubuwis sa piritan. Iyo ngaya. Kaya, inda. Ang mga kunya nindo, pigpaparasan nindo sa tao na dapat kamukha ng magtrabaho. 50 minutos makalihis an alas 2. 10 minutos na sana. Honi pa, pagiromdom. Ini mga post pero pwedeng mapakinabangan kan sa tuyang buhay. Matianin daw, mag-ingat sa bagong modus ngayon sa Facebook. May ilang mangunguha ng larawan sa albumo at lilikha sila ng panibagong account gamit ang iyong pangalan at larawan. Madalion man sa nabaga, gumibo. Tapos, i-add nila ang lahat mong kaibigan. Siyempre, accept ron ta. Mala kaibigan. Dahil naman na nag-reparo kung narog ka yan. Aksipon. Ko-confirm. Ngunyan, ang gigibohon, titistingunin dang sublian ki kwarta. Di ba? Siyempre, ako kunyang kayan eh. Pero di ako nagpadara. Tainot, pag-isip ko, niya ako, ang tawong ini, manoble. Di ito noon, garin niya ako sa pagkatawo ka ini, dahil man ini magibo ka ining manoble sa sakuya. Inot na inot, bako kami close. Mala,
kan biniripikar ko, nahack pala so account niya. Kaya mga karandar, mga kasurog, kung igwaman ki ngaran ko, picture ko, na mag-message sa indo para sublian ka mo ki kwarta, please, i-verify ngo na nindo sa kuya sa 0950918343. Budak day man ako nanonoble. Day man ako nanonoble. O kaya manoble pa siya na in the future. Ayun na. Kaya kung igwa ki mga double accounts, ang sa indong mga FB friend, i-verify no na nindo, tatibad ginamit na kaan ang retrato, ang picture buda ang ngaran, picture ngaran. Kaya posibleng madali kamo kaan ka budol. Digdi naman kita sa Pacoronsuelo. Ano ngaya ang gustong sabihin kan she kiss? Inadukan ngaya siya kan babay she kiss. Kalaban niya kan Pizza Hut. Anna Wayne T. So cha Wayne. Ugat na cha ang Tagalog niya kan 20. Ay maligaw. Ano na hindi maring mangumpis ka ng lisensya. Sa checkpoint or plansita. Pag day po ki LTO, ticket, day po sinda company because they are not, ano nga po kayan, deputized. Day pwede sinda kaan magkuang ticket. Kung andaran ninda ordinance, day sinda pwede magkuang ticket. Pero, titikitan ka mo, pero day pwedeng kumpiskaw ng lisensya nindo. No? Tambit-bit kan ordinansa. Pero asikasuhin do yan takong dayan mabot sa indo subpi nakakasuhan po kamo. Para so nagpost man kay ni piga screenshot ko man sa nini sa sarong TV program. Garo sala man so pagkaposta sabin ang mga traffic niya enforcers. Bako man gabos day pwede an iba pwede. Kaya tandaan nindo pag deputize lang kan LTO, yan ang pwede magkumpis kanin lisensya. Tandaan nindo, deputize. Meaning to say, may ticket yan. Ang TOP ka yan is Land Transportation Office ang nasa kag sa taas. Bakong Office of the Local Government. It's joke time. Sabi kan lalaki, pagod na ako, magdilhensya, naikot ko na lahat, wala akong nautangan. Sabi kan babae, ikaw nga muna magbantay dito sa mga bata at ako ang didiskarte. Makalampas sa sarong oras, uminuli na sa babae. Sabi kan lalaki, madali yung kaman niya naka-disponer. Dakulon ka pang yung darang grocery. May bagas pa. Ay, kan lalaki. Sabi kan babae, ay, may malagkit pa sana yan. Igwa pa nga niyang mapulot. Buda igwa pa nga kung ano-ano pa. No di ngaya, mahaldat na. Ano daw so ini ginibukan babae, ano? 5 minutos bago mag-alas 3.